Tere kõigile! Täna oleme me siin ja valmistame Kevin Rääbise smuuti retsepti. Nii, esialgu ma räägin teile, mis sinna sisse kõik läheb. Siin on meil siis mustikad, banaan, apelsin, kiivit, maasikat, piim ja laktoosivaba maitsestamata jogurt. Esialgu lisame me blenderisse mustikad. Seda võib täiesti enda järgi lisada, kuidas meeldib. Nii. Järgmiseks on banaan siis. Seejärg võtame siit kohe apelsini. Apelsini võime ka panna. Nii. Siis me lisame kiivit. Ja peotäis maasikat. Nii, nüüd me lisame siia ka piima. Ja vaatame siis, kuidas piima on siis 330 ml piima, aga seda võiks tegelikult lisada siis natukene üle poole, et jääks veerand alles. Ja maitsestamata jogurtit võiksime lisada 3 supilusikatäit, mis on täiesti paras kogus. Ops. Seejärel. Kaas peale ja sõidame! Nii, mina blenderasin seda 45 sekundit ja seda serveerime nüüd kenasti klaasi. Viskame selle peale ja tõesti hea, suvine, tervislik maitseb. Rohkem ei olegi vaja, nii et proovige, katsetage ja head suve teile kõigile, nii et nautige!